Udah gede ya kali Mali. Adek lu aja udah gede Mali. Aisyah, besok lu ikut Nyak ye ke kota nyari abang lu si Mali. Nyak, kan kota jauh, Nyak. Biarin jauh juga, asal gua ketemu abang lu si Mali. Nyak, kan kita nggak punya duit untuk pergi ke kota. Tenang Aisyah, ntar Nyak bakal jual tanah untuk ke kota. Bun, masih jauh nih rumahnya. Paling sekilo lagi. Udah sengklek nih. Bang, ini benar kampungan abang. Lah bener, Neng, ini semua tanah abang. Wah, tempat jual bahan dong. Lu kira pasar, Dul. Ini semuanya tanah aneh nih, Dul. Wah, luas banget dong. Lah iya kan aneh, keturunan orang kaya. Ai jadi makin seneng nih. Iya lu seneng, bandanya banyak. Udah, kita lanjut, kita lihat tanah air yang luas. Dul, ayo kita jalan. Di Mbak. Ini semuanya tanah dan kebun aneh. Seneng nggak? Seneng ya, Bang. Wah, mantap juragan, tanahnya banyak. Iya, aku kan keturunan orang kaya. Si Mali. Iya, Mali. Kenapa, Nyak? Enya ngeliat si Mali. Iya. Ah, nggak salah ini mah. Kayak si Mali. Istighfarnya, Nya selalu mikirin abang. Wah, ini nggak salah. Gue tau banget dengan si Mali. Itu si Mali tuh. Nya bener ngeliat abang. Iya bener. Nggak salah itu mah. Si abang lu Mali. Mali! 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 Ada manggil juragan tuh kan. Iya betul. Paling itu orang minta sumbangan. Ayo. Itu bener itu Mali. Abang Mali. Abang Mali. Mali. Mali, ini nyak lu Mali. Apa-apaan ini? Ibu siapa ya? Ini nyak lu Mali. Nyak sabar nyak. Bang, ini benar bukan ibu abang. Ya, bukan lah. Masa aneh orang kaya, ini ibunya kayak gembel. Tega banget lu Mali sama nyak lu sendiri. Tahu nih abang lupa emaknya ya. Mali, ini bener nyak lu Mali. Ayah nggak pernah punya ibu kayak begini. Mali, nyak lu tega. Mali, lu udah derhaka sama nyak. Nggak boleh begitu Mali. Gua kutuk lu jadi gedebong. Ayah nggak peduli. Bang, kenapa bang? Bang. Waduh, dia tepar. Wah, bener jadi kedebong. Ya, bener abang Mali jadi kedebong. Itu akibat anak durhaka, nggak mau ngakuin orang tuanya. Ya, ya. Mali. Iya, ya. Waalaikumsalam. Nah, tadi yang gua kutuk siapa? Nah, kan kita nggak punya duit untuk beli ongkos. Nah, duit dari mana untuk beli ke kota dong? Mali! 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 Ini malu nyali. Ya, lu tega banget lu. Ini malu nyali. Ini malu nyali. Masih jauh nih rumahnya. Wah, tempat jual bahan, Ding. Wah, jual apa tuh ya?